Netralitas aparatur sipil negara kembali menjadi sorotan publik di pemilihan kepala daerah nang akan digelar pada 27 November 2024. Asas netralisasi seorang ASN harus diwujudkan, bebas dari segala bentuk pengaruh manapun, wan kada memihak pada kepentingan siapapun. Pengawasan dengan penerapan sanksi menjadi kunci untuk memastikan netralitas aparatur sipil negara dalam pemilu. Netralitas aparatur sipil negara kembali menjadi sorotan publik di pemilihan kepala daerah nang akan digelar pada 27 November 2024. Asas netralitas seorang ASN harus diwujudkan, bebas dari segala bentuk pengaruh manapun, wan kada memihak pada kepentingan siapapun. Karena kada netralnya ASN berdampak pada terjadinya diskriminasi layanan, munculnya kesenjangan dalam lingkup ASN, adanya konflik atau benturan kepentingan, wan ASN menjadi kada profesional. Pengawasan dengan penerapan sanksi menjadi kunci untuk memastikan netralitas aparatur sipil negara dalam pemilu. Demikian dipadahkan Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Tugiatno, wayah ditakuni Prima TV tengah hari Kamis 13 Juni 2024. Politisi PDI Perjuangan ini menegaskan, pemerintah menerbitkan surat keputusan bersama tentang pedoman pembinaan wan pengawasan netralitas pegawai aparatur sipil negara dalam penyelenggaraan pemilihan umum. SKB diterbitkan untuk menjamin terjaganya netralitas ASN pada pemilihan kepala daerah serentak di tahun 2024. Tugiatno menyatakan, ASN memiliki asas netralitas nang diamanatkan dalam Undang-Undang Nomor 5 Tahun 2014 tentang ASN. Dalam aturan disebutkan bahwa ASN dilarang menjadi anggota wan atau pengurus partai politik. ASN pun diamanatkan untuk kada berpihak dari segala bentuk pengaruh manapun wan kada memihak kepada kepentingan siapapun. Tugiatno memadahkan, kada netralnya ASN akan sangat merugikan negara, pemerintah, wan warga. Wajib hukumnya kalau anggota ASN atau pegawai negeri sipil itu netral, karena itu jelas tercantum dalam Undang-Undang Nomor 5 di tahun 2017 dan ada juga di tahun 2014 dan 2017 ya, anu 2017. Saya kira kalau memang itu bisa diberlakukan, mereka dapat sanksi, ya diberi sanksi kalau mereka tidak netral atau berpihak ke salah satu calon kepala daerah. Dan ada penekanan khusus lah, Pak, untuk inspektorat misalnya menggelar sosialisasi atau apa terkait undang-undang ini? Ya, kita harapkan inspektorat menekankan ke ASN, karena itu kan sebagian tugas mereka, kenetralitasan ASN. Jangan menunjukkan condong ke salah satu calon lah. Tugiatno menyatakan, ASN menjadi komponen penting pemerintahan untuk menjamin berlangsungnya pilkada tahun 2024, baik di tingkat nasional maupun daerah, sehingga menjadi sebuah kewajiban bagi Badan Kepegawaian Daerah Banjarmasin untuk mensosialisasikan aturan tentang kenetralitasan ASN. Kita harapkan kepada pihak BKD juga mensosialisasikan kenetralitasan ASN terhadap menghadapi pemilu untuk pilkada lah 2024 ini. Jangan sampai mereka juga nanti malah melakukan pembiaran, ada ASN yang ikut salah satu calon, hingga di mata masyarakat nanti kurang elok lah. Tindak malah. Saya harapkan ada tindakan tegas dari pihak BKD.